Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wanga, bwerani mudzandithandize. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye ndi m'busa wanga, sindidzasowa kanthu. Lanthete ndi lobiriwira ndilo msipu pamene amandigonetsa. Bwerani kwa ine onse othodwa ndi olemedwa, ndipo ndidzakupatsani mpumulo. Senzani goli langa ndi kuphunzira kwa ine, popeza ndine wofatsa ndi wa mtima wodzichepetsa, ndipo mudzapeza mpumulo wa miyoyo yanu. Inde, goli limene ndimakoleka ine ndi losavuta, ndipo katundu wanga ngopepuka. Chilimbi 1. Ambuye, lamulirani pakati pa adani anu ndi goli lanu lofewa. Chauta adauza Ambuye wanga kuti, Khala ku dzanja langa lamanja mpaka nditasandutsa dzanja lako, mpaka nditasandutsa adani ako kukhala ngati chopondapo mapazi ako. Chauta adzakuza ufumu wako wamphamvu kuchokera ku Ziyoni. Khala mfumu yolamulira adani ako. Anthu ako adzadzipereka mwaufulu pa tsiku limene udzaonetse mphamvu zako pa phiri loyera. Anyamata ako adzabwera kwa iwe m'unyinji wawo monga mmene mame amabwerera mammawa. Chauta walumbira ndipo sadzasintha maganizo ake akuti, Ndiwe wansembe mpaka muyaya, unsembe wake wonga uja wa Melkizedeki. Ambuye ali pambali pako, adzaphwanya mafumu pa tsiku la mkwiyo wawo. Adzamwa mu mtsinje wa munjira, ndipo adzaweramusa mutu monyadira. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye, lamulirani pakati pa adani anu ndi goli lanu lofewa. Chilimbi 2. Ambuye ndi wachikondi ndi wachifundo, amapatsa chakudya kwa iwo amene amamuopa Iye. Tamandani Chauta. Ndidzathokoza Chauta ndi mtima wanga wonse pa msonkhano wa anthu olungama mtima. Ntchito za Chauta nzazikulu, onse okondwera nazo amazilingalira. Ntchito zake ndi zaulemu ndi zaufumu, ndipo kulungama kwake nkwamuyaya. Amatikumbutsa ntchito zake zodabwitsa. Chauta ndi wokoma ndi wachifundo. Amapatsa chakudya anthu omuopa. Amakumbukira chipangano chake nthawi zonse. Amaonetsa anthu ake mphamvu za ntchito zake, powapatsa cholowa cha anthu a mitundu ina. Ntchito za manja ake nzokhulupirika ndi zolungama. Malamulo ake onse ndi okhulupirika, ndi okhazikika mpaka muyaya. Paja adawapereka ndi mtima wokhulupirika ndi wolungama. Adapulumutsa anthu ake, adakhazikitsa chipangano chake kuti chikhale chamuyaya. Dzina lake nloyera ndi loopsa. Kuopa Chauta ndiye chiyambi cha nzeru. Wotsata malamulo ake amakhala ndi nzeru zenizeni. Chauta ndi wotamandika mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye ndi wachikondi ndi wachifundo, amapatsa chakudya kwa iwo amene amamuopa. Chilimbi 3. Uyu ndi kankhosa ka Mulungu amene amachotsa machimo a dziko lapansi. Iyeyu anali ndi umulungu chikhalire, komabe sadayese kuti kulingana ndi Mulungu ndi chinthu choti achigwiritsitse, koma adadzitsitsa kotheratu pakudzitengera umphawi wa kapolo, ndi kukhala munthu wonga anthu onse. Ali munthu choncho adadzichepetsa, adakhala womvera mpaka imfa, imfa yake ya pamtanda. Chifukwa cha chimenechi Mulungu adamkweza kopambana nampatsa dzina lopambana dzina lina lililonse. Adachita zimenezi kuti pakumva dzina la Yesu, zolengedwa zonse kumwamba ndi pansi pano pa dziko zidzagwade pansi mopembedza. Zonse zidzavomereze poyera kuti Yesu Khristu ndi Ambuye, ndipo pakutero zilemekeze Mulungu Atate. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano, ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Uyu ndi kankhosa ka Mulungu amene amachotsa machimo a dziko lapansi. Mawu a Mulungu. Mawu akuchokera mu buku la Aefeso, Aefeso 2:4-7. Koma Mulungu ndi wachifundo chachikulu, adatikonda ndi chikondi chachikulu kopambana. Motero, pamene tinali akufa chifukwa cha machimo athu, Iye adatipatsa moyo pamodzi ndi Khristu. Kukoma mtima kwa Mulungu ndi kumene kudakupulumutsani, popeza kuti tili mwa Khristu Yesu. Mulungu adachita ngati kutiukitsa kwa akufa pamodzi naye, kuti choncho atipatse malo aulemu pamodzi naye m'dziko lakumwamba. Adachita zimenezi kuti mwa chifundo chake chimene adatichitira mwa Khristu Yesu, aonetse kwa nthawi zonse zam'tsogolo kuti ngokomadi mtima kopambana. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Chiyankho. Khristu watikonda ife ndipo m'magazi ake watitsuka machimo athu. Khristu watikonda ife ndipo m'magazi ake watitsuka machimo athu. Watisandutsa ife kukhala mafumu ndi ansembe kuti tidzitumikira Mulungu Atate, ndipo m'magazi ake watitsuka machimo athu. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera. Khristu watikonda ife ndipo m'magazi ake watitsuka machimo athu. Chilimbi cha nyimbo ya Amayi Mariya. Ambuye anatikweza ndi kutikonda kwa mtima wake woyera, chifukwa anakumbukira lonjezo lake lachifundo. Aleluya. Mtima wanga ukutamanda Ambuye, ndipo mzimu wanga ukukondwera mwa Mulungu Mpulumutsi wanga, popeza kuti wayang'ana kutsika kwa mtumiki wake. Ndithu kuyambira tsopano anthu a mibadwo yonse adzanditcha wodala. Iye amene ali wamphamvu wandichitira zazikulu, ndipo dzina lake ndi loyera. Amawachitira chifundo anthu a mibadwo ndi mibadwo amene amamulemekeza. Wachita zamphamvu ndi dzanja lake. Wabalalitsa anthu a mtima wonyada. Mafumu amphamvu wawatsitsa pa mipando yawo yachifumu, anthu wamba nkuwakweza. Anthu anjala wawakhutitsa ndi zabwino, anthu olemera nkuwabweza osawapatsa kanthu. Wadzathandiza anthu ake Aisraeli pokumbukira chifundo chake. Izi ndi zomwe adalonjeza kuti adzawachitira makolo athu akale aja, Abrahamu ndi zidzukulu zake mpaka muyaya. Ulemu ukhale kwa Atate, ndi kwa Mwana, ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse, ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye anatikweza ndi kutikoka kwa mtima wake woyera, chifukwa anakumbukira lonjezo lake lachifundo. Aleluya. Mapemphero. Abale ndi alongo, tiyeni tipemphere kwa Ambuye Yesu kothawira kwa miyoyo yathu. Tiyeni tipemphe kwa Iye. Ambuye wachikondi chachikulu, tichitireni chisoni. Yesu, amene mtima wake utabayidwa ndi mkondo mudatuluka madzi ndi magazi, ndipo udabereka mpingo mkwati wanu. Ambuye wachikondi chachikulu, tichitireni chisoni. Yesu, kachisi woyera wa Mulungu, mudaphedwa chifukwa cha nkhanza zathu ndipo mudaukitsidwa ndi Atate. Upangeni mpingo wanu malo okhalamo wamkulu wakumwamba. Ambuye wachikondi chachikulu, tichitireni chisoni. Yesu, amene mtima wake utabayidwa ndi mkondo mudatuluka magazi ndi madzi, ndipo udapereka mpingo mkwati wanu, tipatuleni ndi kutiyeretsa. Ambuye wachikondi chachikulu, tichitireni chisoni. Yesu mfumu ndiponso pakati pa mitima yonse mumatikonda ndi kutitsogolera kwa inu nomwe ndi chikondi chosatha ndi mwachifundo. Konzaninso chipangano chanu ndi anthu onse. Ambuye wa chikondi chachikulu, tichitireni chisoni. Yesu, mtendere ndi chiyanjanitso chathu, mumagwirizanitsa onse mu mtendere wa chilengedwe chatsopano ndi kuyika udani ndi imfa kudzera pa mtanda. Tionetseni njira yopita kwa Atate. Ambuye wa chikondi chachikulu, tichitireni chisoni. Yesu, moyo ndi kuuka kwathu, mumapatsa mphamvu olemedwa ndi kupatsa mpumulo kwa otopa. Kokerani ochimwa onse kwa inu. Ambuye wa chikondi chachikulu, tichitireni chisoni. Yesu, chifukwa mudatikonda ife ndi chikondi chachikulu, munali womvera ngakhale mpaka imfa ya pamtanda. Ukitsaninso onse amene adagona mu mtendere wanu. Ambuye wa chikondi chachikulu, tichitireni chisoni. Ambuye wa chikondi chachikulu, tichitireni chisoni, pamene tikupemphera kuti: Atate athu muli kumwamba, dzina lanu liyeretsedwe, ufumu wanu udze, kufuna kwanu kuchitidwe monga kumwamba, choncho pansi pano. Mutipatse ife lero chakudya chathu cha lero. Mutikhululukire ife zochimwa zathu, monga ifenso takhululukira adani athu. Musatisiye ife mchinyengo, koma mutipulumutse ife kwa zoyipa. Amen. Tipemphere. Atate, tikukondwerera ndi mphatso zachikondi zomwe talandira kuchokera mumtima wa Yesu mwana wanu. Tsegulani mitima yathu kuti tigawane moyo wake, ndiponso pitirizani kutidalitsa ndi chikondi chake. Tikupempha izi kudzera mwa Ambuye athu Yesu Khristu, mwana wanu, amene ali ndi moyo ndi ufumu limodzi nanu ndi Mzimu Woyera, Mulungu, tsopano ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye atidalitse, atiteteze ife ku zoyipa zonse ndi kutifikitsa ku moyo wosatha. Amen. Dzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen.